wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin la yanfa'u fihi malun wa la banun illa man atallaha bi qalbin salim. Amma ba'd. Al-Fatihatu ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa ikhwanihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa barik wa sallim ajma'in wa ila hadrati arwahi jami'i ahli al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha, khususan jami'i ahlina al-mutafa'alina annallaha yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yufarriju ghurubal muslimina wa yarhamuhum wa yashfi mardahum wa yajma'u samlahum 'alal huda wa yu'allifu dhata bainihim wa yuwalli 'alaihim khiyarahum wa yusrifu 'anhum shirarahum wa yakfina wa iyyahum syarral fitani wal mihan wal mu'dhiyin wal muta'addiyin min qaribin aw ba'idin wa yurkhi as'arahum wa yughazziru amtarahum wa yu'ti kulla sa'ilin minna wa minkum su'lahu ala ma yurdillaha wa rasulahu wa yaftahu alina futuhal arifin wa yahtimu lana bil husna wa huwa radin anna fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa ila hadrati muallifi hadzal kitab wa ala ma nawa salafuna salihun syai'un lillahi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wat ta'lim wat tadhakkura wat tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifatata wal istifatah wal hath 'ala tamassuki bi kitabillahi wa bi sunnati rasulih wad du'a ilal huda wad dalalata 'alal khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ila al-qal Amratu bintu Yazid bin al-Jaun al-Kalabiyah kang bangsa asu. Jadi sering kula sampaikan bahwasanya orang-orang Arab itu bangga dengan nisbat dengan nama hewan-hewan buas. Kita sekarang masuk ke Azwajur Rasul yang ke-12. Nanti di akhir cerita-cerita tentang istri Nabi ada beberapa kesimpulan tentang berapa jumlah istri Kanjeng Nabi. Berarti kita sudah membahas 11 tentang istri Nabi. Insyaallah hari ini kita khataman, kita selesaikan
paling tidak di antara sifat-sifat baik istri-istri Nabi mampu menginspirasi khususnya mustami atau peserta sing wedok, karena spesifik mengkhususkan tentang istri Nabi. Kemudian pada kitab sebelumnya yaitu putra putri Kanjeng Nabi, di antara mereka juga menjadi inspirasi khususnya memposisikan diri sebagai seorang anak. Amratu bintu Yazid bin Al-Jaun Al-Kalabiyah radhiyallahu anha, man iku sapa az-zauju utawi bojo al-awwalu kang pertama li Amrah bintil Jaun radhiyallahu anha. Di awal sudah disebutkan bahwasanya di antara istri-istri Nabi niku semuanya janda kecuali Aisyah. Jadi semuanya sebelum dengan Kanjeng Nabi sudah pernah berkeluarga. Sekali lagi itu menjawab tentang kesalahpahaman sebagian orang-orang kafir, sebagian orang yang menyerang Kanjeng Nabi, yang mengatakan bahwasanya Kanjeng Nabi niku hiperseks atau seneng wong wedok. Sekaligus itu menolak anggapan tersebut dengan bukti bahwasanya kalau Kanjeng Nabi itu menginginkan hanya menuruti nafsu, tentu yang dipilih ora rondo-rondo. Bahkan wonten sing umure pinten? Saudah ketika menikah dengan Kanjeng Nabi 55. Dan banyak kisah-kisah yang melatar belakangi keputusan atau wahyu perintah Kanjeng Nabi untuk menikah. Kanat ana sapa Amratu bintul Jaun radhiyallahu anha iku zaujatun. Sebelumnya Sayyidah Amrah niku menjadi istri lil Fadli, kedua Fadil Ibnil Abbas bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib itu mbae Kanjeng Nabi, Abbas itu pamane Kanjeng Nabi. Abbas niku kakak beradik dengan Sayyid Abdullah. Terus Fadil berarti kali Kanjeng Nabi napa? Sepupu. Amroh niku sebelumnya istri sepupunya Kanjeng Nabi. Summa talaqa, nuli megat sapa Fadil ha ing Amroh. Fatazawwaja monggo banjur nikah ha ing Amroh sapa Rasulun jeung Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man iku sapa as-sahabiyyu utai sahabat alladzi sahabat arsala kang utus hu ing sahabat sapa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam jeung Nabi li khidbati Amrah, li khidbati Amrata bintil Jaun, krana nglamar Sayyidah Amrah bintil Jaun radhiyallahu anha. Setelah Sayyidah Amrah bercerai dari Fadil bin Abbas, kemudian Kanjeng Nabi menyuruh seorang sahabat untuk melamarnya. Melamar sinten? Amrah. Untuk melamar Amrah bagi Kanjeng Nabi. Mak comblange lah gampangane. Biro jodohe, biro jodohnya. Ini penting nih. Biro jodoh itu penting karena sekaligus untuk meyakinkan, untuk
menjadi semacam ben mantep, sehingga terkadang kurang meyakinkan apabila biro jodohnya itu media sosial. Kamu kok bisa kenal anak saya itu dari siapa? Dari Facebook. Wah, ini ketoknya kok gak meyakinkan loh Facebook. Tapi nak dikenal none lewat kiai. Oh niki lewat kiai kula. Oh iya, mantep berarti. Paling tidak dari orang tersebut kita yakin, kita lebih mantep tentang sosok calon suami atau calon istri tersebut. Termasuk Kanjeng Nabi untuk menanyakan umrah mengutus seorang sahabat bernama Abu Asid atau Abu Usaid. Abu Usaid tasghirnya Asad. Asad niku macan. Jadi nak ditasghir ya dadine macan cilik. As-Sa'idi kang bangsa kabilah Sa'idi radhiyallahu anhu. Muga paring ridho sapa Allah anhu saking Abu Usaid. Hal aqada apa to ngakad nikah sapa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alam ra'atin ing atase wong wedok tapi walam yadkhul lan ora ngumpuli sapa jeneng Nabi biha kelawan imro'ah. Apakah di antara istri Kanjeng Nabi itu ada yang tidak dikumpuli, ada yang tidak digauli? Akoda ngakati sapa jeneng Nabi alam ra'ataini ing atase wong wedok loro tapi walam yadkhul lan ora ngumpuli sapa jeneng Nabi bihima kelawan imra'atain wa huma utawi imra'atan dua istri Kanjeng Nabi yang tidak dikumpuli Kanjeng Nabi yaitu Al-Aliyatu Sayyidah Aliyah bintu Zibyan bin Amr Al-Kalabiyah radhiyallahu anha, istri yang dinikahi Kanjeng Nabi tapi tidak dikumpuli karena sebab-sebab tertentu. Yang pertama yaitu Sayyidah Aliyah. Ana sik jenenge Aliyah. Yang kedua Amratu bintu Yazid bin Al-Jaun Al-Kalabiyah. Dua-duanya dari kabilah Kalabiyah. Mbon. Ma ismul mar'ati. Ma iku sapa ismul mar'ati utawi jenenge wong wedok. Allati wong wedok. Ista'adzat kang jaluk perlindungan. Ista'adzat kang menjauh. Ista'adzat kang menolak min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saking dikumpuli jeneng Nabi. Ana wong wedok sing nolak cintanya Kanjeng Nabi nggih wonten. Karena cinta niki urusan hati, enggak bisa dipaksakan. Wong sing istimewa kudu ditampa enggak bisa. Jadi nak ora ana semacam getaran niku ya ora iso dipaksa. Jadi umpama sampean ketemu wong lanang gede, dhuwur, ganteng, pinter, tapi kok biasa ora ana
ndredeg-ndredege ora ana getarane, wah berarti gak nyambung nih. Cara baterai iku gak nyetrum. Tapi walaupun wonge endek cilik ireng pendekar lah, pendek tur kekar ditambah ireng, tapi jenengan ketemu kok langsung rasanya deg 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 terus bar ketemu mulai malah kepikiran eling ireng-ireng manis terus. Wah niki malah nyetrum berarti. Nggak bisa dipaksakan. Ini ku jenenge ista'arrat qalbah. Jadi cinta itu ketika jantung berdebar-debar. Jadi jenengan dikon setoran kok jantung berdebar-debar niku berarti jenengan cinta karo setoran. Umpama dikon ibune nang pasar kok ndredeg. Wah, niku berarti malah seneng dikon nang pasar. Ma ismul mar'ati bon yaiku Amratu Sayyidah Amrah bintu Yazid bin Al-Jaun Al-Kalabiyah radhiyallahu anha. Jadi termasuk Sayyidah Amrah niki menolak cintanya Kanjeng Nabi. Jadi beberapa kali Kanjeng Nabi ditolak, gak apa-apa. Karena ada pepatah yang mengatakan ditolak itu bukan sebuah kekalahan, tapi itu kemenangan yang tertunda. Yang penting bagaimana kita bangkit kembali dari ditolak dan mencari yang lebih baik. Itu tulis yang besar. Gerakan anti menyerah ditolak. Kanjeng Nabi juga beberapa kali ditolak dan menolak juga beberapa kali. Bukan masalah. Yang penting napa? Tujuannya untuk kebaikan. Tujuannya tidak untuk mempermainkan. Bon, Makisatu Amrah bintil Jaun Al-Kalabiyah. Ma iku piye? Kisatu Amrata utawi ceritane Amrah bin Al-Jaun Al-Kalabiyah radhiyallahu anha. Bagaimana cerita Sayyidah Amrah sampai menolak cintanya Kanjeng Nabi? Kok bisa orang sekeren Kanjeng Nabi kok ditolak? Karena prinsipnya orang kan berbeda-beda. Ono sing seneng duwe bojo artis, wah enak melu terkenal. Tapi ada yang berpikir, wah gak enak jadi bojone artis, kok gak pernah di rumah, nanti potensi konfliknya besar, sehingga prinsipnya wah aku golek bojo sing guru ngaji wae lah nang omah terus ngomong. Jadi beda-beda. Enggak bisa selera, itu namanya selera. Rawa ngriwayatna sapa Al-Bukhari. Maka ada yang mengatakan niki khusus kanggo cah lanang, laki-laki itu bagaikan elang. Jadi elang Raja Wali. Jadi dia akan terbang kemanapun mencari mangsa. Dan jangan engkau menghalang-halangi elang yang terbang. Karena selama dia belum menemukan mangsa, dia tidak akan kembali pulang. Tapi setelah dia mendapatkan mangsa, nggak usah khawatir, elang pasti pulang. Makanya
sampean nak duwe anak lanang ora usah dikekang omah wae ngewangi ibuke nyuci masak wah stres mungkin. Pokoknya ketika pun mulai belajar matur bapak ibuke, "Bu, aku pengen mondok nang luar Jawa." Nggih, tak dongakno semoga sukses nang wis pokoke didongakno wae cah lanang. Aku pengen mondok Pak, Bu, pengen sekolah nang Amerika umpama. Ya nang tak dongakno penting siji salat jamaah. Pun itu. Nanti si elang yang beranjak dewasa ini setelah dia mendapatkan mangsanya, wah nanti pasti ngabari, "Pak, Bu, aku wis bar sekolah, arep mulih golekno bojo umpama." Nah, nanti pasti pulang dia. Pasti pulang. Beda karo manuk dara. Manuk dara senengane tenguk dipakani. Esuk dipakani dolanan. Paling dolanane nang dhuwur gendeng. Engko mudhun maneh golek mangan, balik neh nang gendeng. Niku nak cah lanang, nak cah wedok kan manuk dara. Makanya ada yang mengatakan perempuan itu jinak-jinak merpati. Ora ana sing ngomong perempuan bagikan elang. Serem. Bagaimana kisah seorang Amrah yang rawa ngriwayatna sapa Bukhari fi sahihihi. Niku sahihihi. Kakean titik. Anna Aisyata satemene Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha iku qolat nyeritakno sapa Aisyah innabnatal Jauni satemene anak wedoke Pak Jaun lamma udkhilat ing dalem semangsane di leboni utawa Kanjeng Nabi mlebu kamare ala Rasulillahi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wudna nyeritakno kita minha saking mah kita minha saking Amrah qalat iku ngucap sapa Amrah a'udzu billahi minka a'udzu njaluk perlindungan sapa ingsun sinten Amrah billahi kelawan Gusti Allah mingka dijauhkan saking panjenengan. Nganti moh dikumpuline nganti maca ta'awud. Saya nggak mau dengan kamu ngomong. Sorry, kita nggak level loh. Aku nggak mau dengan kamu. Ya Allah, jauhkanlah dia dariku. Ya Allah, semoga Engkau menjauhkanku dari kamu. Oh, niku tok ngarepe wonge niku. Nganten anyar karepe napa berbulan madu ndadakan dingonokno. Menjauh dariku, menjauh dariku. Aku nggak mau melihat kamu. Sorry, kita nggak level. Jadi, wah langsung Kanjeng Nabi faqala. Mongko jawab sapa Kanjeng Nabi laha marang Amrah lakot uti yakti temen jaluk perlindungan sira kelawan Allah zat kang agung. Wah, kamu keterlaluan. Ternyata kamu begitu terhadapku. Al-Hiki saiki mulai bali osira kelawan keluargamu. Aku gak mau dekat-dekat denganmu Ani.
ternyata kamu terlalu. Sekarang pulanglah kamu ke orang tuamu. Nah, akhirnya diken wangsul kali Kanjeng Nabi sempat dikumpuli. Jadi ceritanya kalau baca di referensi yang lain niku memang dari awal pertemuannya niku tidak berkesan. Maka cinta itu berawal dari bertemu. Orang tahu ketemu kok cinta niku berarti luar biasa. Biasanya cinta itu berawal dari bertemu. Minimal rada ana sing kula sampaikan wau semacam getaran-getaran ngoten. Kalau jenengan belum pernah merasakan ya ora iso mbayangno kaya apa ya. Nek pengen bayangno jenengan ndemek niku. Kaya strum nyamuk, obat nyamuk niku lho, ceret. Nah, dari awal itu Sayyidah Amrah wis enggak. Jadi ceritanya Kanjeng Nabi dengan beberapa sahabatnya niku sedang berjalan-jalan atau melakukan perjalanan ke sebuah daerah. Nah, di sana Kanjeng Nabi langsung pengen menikahi Sayyidah Amrah. Jadi mungkin Sayyidah Amrah ini tipe orang yang gaul napa pripun, jadi harus melalui perkenalan dulu. Nak cah saiki ya kudu napa chattingan dulu, mengenal lebih dalam dan lain sebagainya. Kanjeng Nabi langsung ngajak menikah Sayyidah Amrah emoh. Akhirnya bagaimana ceritanya terus tetap dinikah karo Kanjeng Nabi. Puncaknya ketika malam pertama niku ajeng dikumpuli malah nolak. Mumpun akhirnya langsung diulehno karo Kanjeng Nabi. Niki ulama banyak yang mengatakan karena memang kondisinya. Jadi kondisinya Sayyidah Amrah niki cara ngoten bukan tipe seorang perempuan sing solihah sing nurut ngoten. Jadi berontak dia berontak. Hal mata'a apa toh paring sesuatu, paring nafkah. Sapa Rasulullah jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam zaujatahu ing garwane jeung Nabi yaiku Amrata bintal Jaunil Kalabiyah. Liqaulihi ta'ala krana dawuh Allah taala ya ayyuhalladzina mengkono wong akeh amanu kang padha iman idza nakahtum ing dalem nalikane nikah sira kabeh al mukminati ing bira-bira wong wedok kang iman. Kemudian tsumma talaqtum nuli megat sira kabeh hunna ing mukminat tapi min qabli antamassuhunna ing dalem sadurunge ngumpuli sira hunna ing nisa hunna ing mukminat famalakum alaihinna min aduwin ta'tadunaha famalakum mongko ora ana iku keduwe sira kabeh alaihinna melarati ngerugekno ing atase mukminat min iddatin saking iddah tak taduna kang nyandang iddah nibakno iddah sira kabeh tak taduna kang padha nyandang iddah sapa mukminat ha ing iddah. Famati'u mongko tetep paring nafkah sira kabeh hunna ing mukminat wasarrihu lan berhubungan utawa tetep menjalin komunikasi
sira kabeh hunna ing mukminat sarohan kelawan komunikasi jamilan kang bagus. He wong sing iman, he wong lanang-lanang kang padha iman, ketika kalian semua menikahi perempuan yang juga beriman, kemudian kamu menceraikan mereka sebelum mengumpulinya, maka wanita-wanita itu tidak ada iddahnya. Jadi umpama ana wong nikah terus nggih niku kasuse cerai tapi urung dikumpuli. Berbeda ketika rondone niki ditinggal mati. Di cerita sebelumnya kan ada yang sebelum sempat dikumpuli tapi mati. Itu beda dengan diceraikan. Kalau diceraikan maka tidak ada iddah. Lah, ketika terjadi hal demikian maka tetap diperintahno kon maringi nafkah dan tetap menjalin komunikasi yang baik. Naam iya mata'a paring nafkah sapa Kanjeng Nabi ha ing Amrah bi amrihi kelawan oleh merintah Kanjeng Nabi li Usamata kedue sahabat Usamah bin Zaid bin Harithah radhiyallahu anhuma an yu'tiya yen to paring sapa Usamah ha ing Amrah salasata aswabin ing telung klambi. Nah, kebetulan saat itu Kanjeng Nabi mempunyai 3 baju dari hadiah seseorang di Persia. Nah, akhirnya diparingke Amrah sing wis dipegat mau. Oh iki anu iki paringno Amrah. Terus terno mulih. Kam iku bira adadu azwajir rasuli utawi jumlahe pira-pira garwane jeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adadu azwajihi utawi jumlahe pira-pira garwane jeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku salasata asara apane zaujatan. Satu pendapat mengatakan Kanjeng Nabi seluruh istrinya ada 13. Tapi nanti kita hitung ulang karena ada pendapat yang lain juga. Alat tafsili ing atase al-ati kang bakal teko. 13 seluruhnya dengan perincian ithnatani utawi kang loro iku tawafa kapundhut sapa ithnatani tawafa iku mundhut huna ing ithnatani sapa Allahu Gusti Allah fi hayatihi ing dalem wektu gesange Kanjeng Nabi. Ada 2 istri Kanjeng Nabi yang meninggal ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Sinten mawon? Khadijah tunggale sapa? Kana sing eling Zainab. Digoleki Zainab sing bin sapa niku. Jadi dinikah Kanjeng Nabi gang rumulan terus meninggal.
Sinten? Bin Khuzaimah. Zainab bin Khuzaimah. Nah niku. Jadi 13 yang 2 meninggal ketika Kanjeng Nabi masih sugeng, yaitu Sayyidah Khadijah dan Zainab binti Khuzaimah. Terus Itnatani utawi kang loro iku aqada ngakad nikah sapa Kanjeng Nabi alaihinna ing atase itnatani, tapi walam yadkhul lan ora sempat utawa urung ngumpuli sapa Kanjeng Nabi bihina kelawan itnatani, terus dipegat, terus dicerai. Karena ada yang dicerai tapi dirujuk kan ada, kayak sinten? Hafsah. Tuwfiya, 2 wafat sebelum ketika Kanjeng Nabi terus hidup, terus 2 dicerai, berarti 4. Terus tuwfiya den pundhut sapa Rasul Kanjeng Nabi wa khalafalan ninggalno tis'aniswatin ing 9 bojo. Jadi setelah Kanjeng Nabi wafat meninggalkan 9 istri, yang wafat cerai 2, 9 tambah 4, jadi 13 menurut pendapat niki. Yaqulu ngucap fihinna ing dalem 9 sapa Asy-Syaikhu Ahmad Marzuki Al-Makki, Syekh Ahmad Marzuki kang bangsa kota Mekah, al-mutawaffa kang den pundhut sanata. Ayo sapa sing iso maca? Om Upi. Piye iku macane Om? 1200 sawidak loro. Macane piye nak basa Arab? Dari yang terbesar bira alfin, terus bar alaf 200 bira wa mi'ataini, karena mahalnya jer. Terus kembali ke satuan isnaini, terus sitin. Nah jer siji ya jer kabeh. Alfin mi'atain isnain wasitin, 1200 swidak loro, 1262. Niku napa ben ngulinakno jenengan latihan nulis dhewe, waca dhewe karo kancane. Salah dibenerno, bener, oh iya bener, wis latihan terus nganti ana tulisan niku langsung iso maca. Oh, jadi orang usah mikir, oh mburi sik terus ngarep. Jadi begitu ngerti ana tulisan langsung diwaca. Jadi wis koyok basa Indonesia atau basa Jawa. Sapa sahiba aqidatil awam kang duweni nadoman aqidatul awam. Antis ini swatin wafatul Mustafa khuyirna fahtarnan nabiyal muktafa Aisyatin wa Hafsatin wa Saudah Sofiyatin Maimunatin wa Ramlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Antis ini swatin ninggalno iku ninggalno sangang bojo
Wafatul Mustafa utawi kapundhute jeneng Nabi kang entuk gelar Mustafa, wong kang dipilih. Khuirna den pilih. Sapa songo fahtarna mongko milih sapa songo an-nabiyya ing nabi al-muqtafa kang terbaik. Siji Aisyah, Sayyidah Aisyah, wa Hafsatin, wa Saudatin. Sofiyah sing nomor 4, Maimunah wa Ramlah. Hindun. Terus nomor 7 Hindun wa Zainabun, nomor 8 kada Juwairiyah. Kaya mengkono Hindun, Zainab, Juwairiyah utawi Juwairiyah. Lil mukminina iku tetep kedue wong sing iman ummahatun utawi pira-pira ibu mardiyatun kang diridani. Mada iku piye yaqulu ngucap sapa Ibnu Asyakir, Imam Ibnu Asyakir fi adadi zaujati rasuli ing dalem masalah hitungan atau jumlahe garwa-garwane jeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ngendika sapa Hafidz Ibnu Asyakir, walladzi utai pendapat soha kang jelas utawa kang bener min ghairi khilafin saking tanpa perbedaan iku annan nabiyya satemene jeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku tazawwaja nikah ihda asharata ing 11 apane imraatan wong wedok. Pendapat yang jelas, pendapat yang bisa dipertanggungjawabkan dan disepakati, sebagian besar ulama mengatakan istri Kanjeng Nabi itu 11. Kulluhunna utawi sakabehane 11 iku bana. Ngumpuli sapa Kanjeng Nabi bihina kelawan 11. Jadi yang pasti istri yang berumah tangga atau yang sampai ditinggal Kanjeng Nabi itu semuanya ada 11. Artinya ora ono perbedaan pendapat ulama. Jadi yang 11 niki semuanya sepakat, yaitu semuanya istri Nabi. Sedangkan yang lainnya niku ono sing mantan, wonten sing napa? Wonten sing milkul yamin atau budak. Wa tazawwaja lan garwa sapa Kanjeng Nabi ghairahunna ing liyane 11 tapi walam yadkhul lan urung sempat ngumpuli lan orang ngumpuli sapa Kanjeng Nabi bihina kelawan ghairahun. Ada yang dinikah tapi tidak sampai dikumpuli kemudian dicerai dan lain sebagainya. Mohon yang terakhir yaitu Al-Aliyatu bintu Dibyan bin Amr Al-Galabiyah. Yang telulas yaitu Al-Aliyatu Sayyidah Aliyah putrine Pak Dibyan bin Amr Al-Galabiyah radhiyallahu anha. Hal radda apa toh balikna sabar rasulun jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam imra'atan
ing wong wedok bi'aibin sebab aib, sebab cacat, fiha ing dalam imra'ah. Naam iya, naam nggih, aqada nikah sapa Rasulun jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam ala mar'atin ing atase wong wedok, tapi falamma dakhala alaiha mongko ing dalem semangsane arep ngumpuli sapa jeung Nabi alaiha ing atase imra'ah, wajada nemu sapa jeung Nabi biha kelawan imra'ah aiban ing cacat, faradda mongko balikna sapa jeung Nabi ing imra'ah. Suatu ketika Kanjeng Nabi menikah dengan seorang wanita. Ketika mau dikumpuli, ternyata wanita tersebut ada cacat yang diperbolehkan untuk fase nikah. Jadi memang dalam urusan nikah niku syariat kita sangat menjunjung tinggi keterbukaan. Sekali lagi dalam urusan nikah niku harus jelas. Makanya jenengan seandainya suatu saat kok ditakoni tentang kancane harus jujur. Nah niku pentingnya duwe kanca akeh niku. Ketika jenengan orang baik maka temannya yo kenale ya apik kabeh. Ketika ana rap berese kok ditakokno yo critakno apa anane, gak oleh ditutupi. Enggak boleh ditutupi. Mbak, nyuwun sewu koncone jenengan sing jenenge niki pripun menurut jenengan? Wah, apik niku bocahe, masyaallah. Sadurunge salat sadurunge subuh pun tangi, melek. Salat sunnah, wiridan, wis pokoke paling keren lah. Wah, jujur. Gak oleh ditutup-tutupi. Jangan karena jenengan waktu di pondok saingan terus nopo niku bocahe ngantukan umpama. Mboten roh pergawean umpama rupane sapu wae mboten nate ngerti umpama. Enggak boleh ditutup. Harus umpami wonten aibe ya diceritakno, harus diceritakno. Oh niku bocah niku kagetan, krungu pitik keluruk mawon semaput, ya kudu diceritakno. Wah niku bocah niku istimewa, mboten doyan sego umpama. Lah mangane napa? Mangane kembang. Ya kudu diceritakno. Karena niki urusan pernikahan itu harus saling terbuka. Harus jelas. Makanya antara dua calon niki harus bertemu. Jenenge nazar delok niku nggih harus bertemu. Jadi sing wedok ben ngerti sing lamar aku iki kupinge loro ketok, terus harus jelas. Jadi diusahakan jangan sampai terjadi fase nikah. Walaupun seandainya kok wis kadung dinikah tapi ternyata ada cacatnya, maka ada beberapa kecacatan yang boleh fase nikah. Di antaranya nak jenengan buka di kitab-kitab fikih niku, nak kanggo wong lanang niku inin utawa letoy utawa iki sing cilik-cilik ditutupi kupinge, utawa ora iso ngadeg. Wis berbagai cara diusahakan, wis piye wae diapakno tetep wae turu terus. Ora iso pergerakane, ora iso sing satset ngomong. Niku oleh wong wedok terus kondo bapake, Pak napa Pak ra kasil. Lah napa no?
pergerakannya turu terus kok Pak. Nah niku boleh dikembalikan wong lanang. Niku terus khusus wong wedok. Jadi ada yang khusus wong lanang cacatnya, ana sing khusus wong wedok. Ana sing khusus wong wedok yaiku jenenge napa nggih? Buntu daging kalih buntu balung. Jadi ada beberapa perempuan niku yang struktur tubuhnya niku ndelalah karo Gusti Allah dikei istimewa, yaiku buntu. Ora usah takok apane mungkin, terutama sing lanang-lanang ini. Penting ibu-ibu paham ngoten mawon. Buntu balung kali buntu daging. Ada yang cacatnya dua-duanya, yaitu napa? Penyakit lepra kalih kusta. Kusta niku kulite pigmen warna kulitnya putih belang-belang ngoten. Putih. Terus utawa lepra niku penyakit kulit sehingga sampai menjadikan dagingnya niki kemakan oleh bakteri niku. Jadi merotoli rijine niku. Penyakit lepra. Dua penyakit niku termasuk aib yang menjadikan seseorang bisa fase nikah. Walaupun tidak secara otomatis, artinya seandainya ana wong sing terima duwe bojo ngono digelatui wae ya duwe anak umpama ya ora apa-apa. Cuman itu bisa menjadikan apa seseorang ada ikhtiar. Dan saat niki banyak yang merekomendasikan beberapa penyakit yang boleh fase nikah. Makanya saat niki wong nak sing arep nikah niku kudu tes HIV. Jadi wong sing arep nikah niku lanang wedok di samping napa tes hepatitis, terus pokoknya disuntik ping pirang-pirang lah, dites oh sehat, terus dites HIV, kok ndelalah umpama positif, itu salah satu pihak boleh membatalkan karena HIV niku termasuk penyakit yang menular dan bisa merugikan pihak yang lain. Itu penting, makanya karena napa? Karena tujuannya untuk seumur hidup dan berkembang biak. Sehingga harus benar-benar dicari bibit yang benar-benar unggul dan berkualitas. Dan di antara ikhtiarnya yaitu harus melalui tes kesehatan. Dan kedua belah pihak sama. Bagi perempuan wajib mengetahui bakal bojone lanang iki hebat tenan ta ora. Jangan-jangan mengko tiwas di nikah dadakan serangane mengecewakan umpama. Wes kadung piye ngene iki wis kadung. Nah, jadi sebelum menjalani lebih baik diuji dulu, dites dulu kesehatannya. Mengko ndang krungu ban bledos semaput umpama. Jadi penting banget nih. Mbon akhire ro'ah ma iku apa al aibu utawi cacat alladzi aib radda. Oh, maka dalam hal niki penampilan niku bukan sebuah bukan sebuah kepastian. Jadi karena tujuan utamanya niku berkembang biak, maka dalam hal niki yang paling penting ya kualitas niku. Maka cah lanang sing ora pati ganteng ora usah kuwatir.
Sing penting perkasa, sing penting hebat daripada ganteng tapi krungu pitik kluruk semaput kan malah mengecewakan. Niku kula memberi semangat sing ora pati ganteng-ganteng dan tetep berarti masih ada harapan. Maiku apa alaibu tawi cacat alladzi aib roda kang balekno bihi sebab aib sapa rasul jeung nabi zaujatahu ing garwane jeung nabi al aliyata rupane sayyidah aliyah al kalabiyah. Apa aib yang menyebabkan kanjeng nabi mengembalikan, kanjeng nabi fasih membatalkan pernikahan dengan sayyidah aliyah? Ra'a mirsani sawar rasulun jeung nabi fi kashiha, di harokat ini fi kashiha, ing kulit tulang rusuk, kulit tulang rusuke aliyah, bayadon ing putih, baroson, bayadon ing belang warna putih, baroson yaiku lara kusta. Faqala mongko matur sapa Kanjeng Nabi, ilbasi nganggo sira wedok siyabaki ing pakaian sira, wa alhiki lan muleo bi ahliki kelawan keluarga sira. Jadi ketika bersama Kanjeng Nabi Sayyidah Aliyah, Kanjeng Nabi melihat ada kusta. Kemudian Kanjeng Nabi mengatakan, wis anu wae sampean mulih wae. Hal ini kenapa terjadi? Seandainya Kanjeng Nabi tetap melanjutkan pernikahan, gak masalah, gak ada tuntutan di sana. Tapi Kanjeng Nabi sebagai seorang syari', sebagai seorang nabi yang mana tuntunannya, yang mana tindak lakunya, yang mana perkataannya itu menjadi sebuah hukum, itu terjadi. Sehingga ternyata ada beberapa cacat, ada beberapa penyakit itu yang boleh seseorang memfasih nikah. Jadi umpama tetap berlanjut niki, umpama Kanjeng Nabi tetap berlanjut, karena nantinya Sayyidah Aliyah niki setelah bercerai dengan Kanjeng Nabi terus menikah dengan orang lain dan mempunyai anak. Jadi di antara beberapa penyakit niki menghalangi seseorang berkembang biak, seseorang untuk mempunyai anak. Tetapi Kanjeng Nabi sebagai seorang syari', sebagai seorang nabi yang mana tuntunannya, yang mana tindak lakunya itu menjadi sebuah syariat, akhirnya menyimpulkan, oh berarti wong niku nak loro kusta itu pihak yang lain boleh memfasih nikah sebagaimana yang dilakukan Kanjeng Nabi. Dan pun kula sampaikan tadi ada beberapa penyakit, beberapa kelainan yang boleh fasih nikah. Ada yang khusus wong lanang nggih niku mau, ana sing khusus wong wedok, ana sing dua-duanya. Termasuk penyakit baros niki, kusta, itu kemungkinan terjadi pada lelaki dan perempuan, wanita dan pria. Bon. Ismul mar'ati jenenge wong wedok allati mar'ah rodda kang balikno ha ing mar'ah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil aibi sebab aib. Oh makanya kudu napa? Kudu
selektif. Harus selektif. Makanya ada proses, di sana ada proses. Takon koncone, takon tonggone, terus takon cek dokter, itu tadi salah satu ikhtiar. Dan macam-macam. Sehingga ketika menuju ke jenjang berikutnya itu pun beres, aman. Yaitu Al-Aliyatu Sayyidah Aliyah bintu Dhibyan bin Amr Al-Kalabiyah radhiyallahu, muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anha saking Aliyah. Tapi walaqad ikhtalafa, tetapi ini berbeda pendapat sabal ulama'u fismil mar'ati ing dalam jenenge wong wedok allati al mar'ah radda kang balikno ing mar'ah sapa Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam bil aibi sebab aib katsiran kelawan akeh. Akan tetapi ada pendapat yang lain yang mengatakan sing di cerai Kanjeng Nabi sebab aib iku gak Aliyah, wonten sing mengatakan Amroh, wonten sing Aliyah, wonten sing nama lainnya. Jadi dalam hal ini nantinya banyak terjadi perbedaan pendapat tentang beberapa istri Nabi sing teng mriku tidak termasuk 11 orang niku. Jadi sing 11 orang niku semua ulama sepakat bahwasanya niku istri sahnya Kanjeng Nabi atau istri yang tidak diperdebatkan, karena ada beberapa yang diperdebatkan. Tazawwajat garwa sapa Aliyatu Sayyidah Aliyah Al-Kalabiyah radhiyallahu anha ba'da rasuli. Hal tazawwajat apa to garwa sapa Aliyatu Al-Kalabiyah radhiyallahu anha ba'da rasuli ing dalem sawuse cerai kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam tazawwajat garwa sapa Aliyah bibni ammin kelawan anake paman laha kedue Aliyah, terus akhirnya menikah lagi dengan sepupunya sendiri. Wa anjabat lan dia duwe anak sapa Aliyah lahu kedue ibni ammin. Wadalika utawi mengkono tazawwajat iku qabla tahrimi zawaji ummahatil mukminina ing dalem sedurunge keharamane nikahe pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Di awal dijelaskan bahwasanya makna ummahatul mukminin adalah keharamannya istri-istri Nabi untuk dinikah oleh umat Nabi. Itu poinnya kan di situ, arti ummahatul mukminin. Lah iki kok ono kejadian mantan garwane Kanjeng Nabi kok dirabi wong. Ternyata niku sebelum ada perintah larangan menikahi istri-istri Kanjeng Nabi. Bon, sekarang sejumlah 13 memasukkan Amroh dan Aliyah. Kemudian ada referensi kitab yang lain mengatakan ada istri Nabi yang bernama Umaymah bintu Nu'man. Ada yang mengatakan Kanjeng Nabi juga punya istri yang bernama Umaymah bintu Nu'man. Atau ada yang menyebut Asma bintu Nu'man. Kemudian Kanjeng Nabi mempunyai milkul yamin. Milkul yamin itu budak wedok hasil bisa dari beli di pasar budak atau dari pemberian
atau dari rampasan perang dan mendapatkan hadiah, itu namanya hamba sahaya atau budak perempuan. Itu boleh dikumpuli, tetapi setelah dikumpuli ora oleh didol. Jadi zaman Islam dulu, zaman Islam awal-awal niku nak wong duwe budak, wedok niku oleh dikumpuli, tapi nak wis dikumpuli ora oleh didol. Termasuk berbeda pendapat yaitu Sayyidah Maryah Al-Qibtiyah. Jadi Maryah Al-Qibtiyah niku seorang budak dari suku Koptik Al-Qibti niku daerah Mesir, dihadiahkan oleh Mesir kepada Kanjeng Nabi. Dihadiahno ora mung Maryah tok, tapi sak dulur-dulure, sak kakak-kakake, sak adine, plus pembantu. Iki keluarga sugih tapi kalah perang terus ditawan. Akhirnya Kanjeng Nabi mengajak raja untuk masuk Islam, akan tetapi belum bersedia, tapi menghadiahkan Kanjeng Nabi beberapa hamba sahaya, ya lanang ya wedok, diantaranya yaitu Maryah Al-Qibtiyah, seorang perempuan yang sangat cantik, paling cantik, sehingga ada yang mengatakan dimerdekakan oleh Kanjeng Nabi, kemudian baru dinikah. Ada yang mengatakan tidak sempat dimerdekakan, hanya dijadikan selir. Cara Jawane nggih selir. Jadi nak cara Jawa niku wonten selir, wonten permaisuri. Permaisuri niku istri sah, lah selir niku jenenge simpanan. Sehingga karena Maryah niki terkenal cantik, banyak diiri oleh istri-istri yang lain. Sehingga oleh Kanjeng Nabi, Maryah niki ora dibuatkan kamar sebagaimana istri-istri yang lain, tapi dititipno sahabatnya yang bersebelahan dengan masjid. Jadi mboten kumpul, karena banyak yang cemburu kepada Maryah Al-Qibtiyah. Puncaknya ketika delalah Maryah Al-Qibtiyah niki duwe anak, napa hamil duwe anak. Kanjeng Nabi seweneng, tapi istri-istri yang lain semakin cemburu. Bahkan di beberapa hadis itu mengatakan Kanjeng Nabi mulai jarang pulang ke rumah, lebih banyak ke rumah Maryah, seperti itu. Puncaknya ketika Maryah melahirkan lanang, jenenge Sayyid sinten? Ibrahim. Kanjeng Nabi tambah seweneng, bojo-bojo liyane malah cemburu. Akhirnya Kanjeng Nabi Ibrahim berumur sekitar 2 tahun mulai loro, mulai gerah. Kanjeng Nabi pun susah nih, mulai susah. Ya normale wong tua. Tapi Kanjeng Nabi ya paham, lambat laun pasti meninggal. Akhirnya sampai Kanjeng Nabi nangis di pemakamannya Ibrahim dan sampai mengatakan, seandainya ini bukan ketetapan Allah, niscaya saya akan bersedih lebih dari ini. Karena ini sudah ketetapan Allah, jadi saya tetap bersedih, tapi saya tidak akan berlebihan. Niku. Jadi statusnya Maryah Al-Qibtiyah ini masih diperdebatkan. Ada yang mengatakan istri sah sama dengan yang lainnya, ada yang mengatakan tetap dalam keadaan
budak. Kemudian ada lagi yaitu Raihanah binti Zaid. Nah, kalau itu banyak yang mengatakan memang masih dalam budak. Oh niku. Jadi setelah kula baca beberapa referensi yang lain itu ada tambahan 3 nama. Ada tambahan 3 nama yang diperdebatkan yaitu Umaymah binti Nu'man atau Asma binti Nu'man, kemudian Raihanah binti Zaid al-Quraidah, kemudian yang terakhir Maryah al-Qibtiyah. Wallahu a'lam bishawab. Kon niki khatimatul kitabi iku pungkasane kitab. Wa ba'daan wasolna lan ing dalem sakwuse tumeka kita ila nihayatil kalami marang ucapan sing terakhir an zaujati rasulina saking kitab sing bahas pira-pira garwane jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arafna lan paham lan kenal ngerti sapa kita al-fahma ing paham as-salima kang bener limakna kaunihinna marang arti anane garwa-garwane jeung Nabi iku ummahatil mukminina pira-pira ibune wong iman. Wa arafna lan ngerti kita kaifiyata raddi subuhatin carane nolak paham kaifiyata raddi subuhatiman carane nolak pemahamane wong yatakallamu kang ngomong sapa man anta adudi zaujatihi saking akeh bojone jeung Nabi duna baqiyatil muslimina ora kaya wong Islam liyane. Setelah kita membaca beberapa penjelasan tentang maksud dari kata-kata ummahatul mukminin, maksudnya piye toh? Kok bojo-bojone jeung Nabi diarani ummahatil mukminin? Kalau ada pertanyaan seperti itu maka jawabannya maksudnya ummahat itu haram untuk dinikah sebagaimana ibu kita. Sebagaimana ibu kita juga haram untuk dinikah. Tetapi bukan bermakna ibu yang sebenarnya terus oleh salaman dan lain sebagainya. Hanya bermakna tidak boleh dinikah. Dan kita memahami dan kita mengerti bagaimana cara menolak paham orang yang mengatakan bahwa Kanjeng Nabi istrinya banyak itu karena dipersek, karena pemuja wanita, karena syahwatnya dan lain sebagainya. Kita bisa menolak kesalahpahaman itu atau klaim tersebut dengan 10 jawaban yang pertama kita baca. Ada yang masih hafal? 10. Kenapa alasan Kanjeng Nabi istrinya banyak? Di antaranya mengangkat derajat kabilah-kabilah dari istri-istri Nabi. Kemudian menjelaskan akhlaknya Kanjeng Nabi yang tidak diketahui banyak orang saat itu. Kemudian menolak paham yang mengatakan Kanjeng Nabi banyak istri karena syahwat. Terbukti semua istri Kanjeng Nabi itu janda, hanya satu yang masih perawan karena itu perintah dari Allah. Jadi semuanya intinya menolak
teori yang mengatakan Kanjeng Nabi memuja syahwat. Nah, seperti itu. Nas'alu jaluk sapa kita Allah ing Gusti Allah tabaraka wa baraka sapa Allah wa ta'ala lan walur Allah jaluk an yuwaffiqa yen to nyocokno sapa Allah paring taufik Allah na ing kita ba'da an arafna ing dalem sawise yen to ngerti kita katsiran ing akeh min akhbari zaujatihi saking pira-pira perjalanan cerita pira-pira garwane Kanjeng Nabi wa ta'amulahu lan oleh menggauli oleh muasarah utawa nggih memperlakukan sapa Kanjeng Nabi ma'ahunna sertane garwa-garwane. Kita meminta kepada Allah setelah mengetahui bagaimana akhlak seorang nabi memperlakukan istri-istrinya an yuwafiqa yen to nyocokno sapa Allah na ing kita lita'amuli serta ing muamalah atau memperlakukan ma'azaujatina sertane bojo kita. Dan kita meminta semoga setelah kita memahami bagaimana tata cara, bagaimana adab Kanjeng Nabi terhadap istri-istrinya, kita memohon kepada Gusti Allah bisa meniru akhlak Nabi tersebut. Besok seandainya kita sudah berkeluarga, bisa memposisikan diri sebagaimana Kanjeng Nabi terhadap istrinya, mitla muamalatir Rasul, sebagaimana muamalah Nabi ma'a zaujatihi sertane Kanjeng Nabi. Walhamdu tais kabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Intaha wis rampung apa azwajur rasul sallallahu alaihi wasallam, kitab azwajur rasul wa alihi lan ing atase keluargane wasallama wa yali lan nyusuli nyandingi ing kitab inillahi kelawan idine Gusti Allah apa al adadu tsalitsu episode yang ketiga min hadhihi silsilah saking ikilah rangkaian yaitu auladur rasul putra putri Kanjeng Nabi. Dan alhamdulillah wis sudah kita baca lebih awal. Ala niyati sholihah wa ala ma nawa salafuna sholihun syai'un lillahi al-fatihah. Mugi-mugi wonten manfaatipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.